Karibu pamuri famda, karini henuluri engonda. Nangni aigi thawai, nangni aigi punsi. Yeknaba lising laklaso natuna masokhaloi. Thengnagani nangidama khudongthiba kayaso. Mayok yagani awaba pumba nangidama, nushibagidama. Nangsu asuk nusiramle mahakna. Thamoy su sengna, yamna sengna. Makok thongningmana ngawraklaba nupani. Ani suba famthol pairamlibani. Ahanba famthol tanariba misakni. Adubu nangna manghanbire mahakbu. Khurumlare makha thabadasu. Nikre magi thawai khubak nungda. Nupa aduna nokduna. Miyuiba amabu nungshiruba. Nasa pawa hengonda khurumlene. Khaba matam lakini. Khaba sauna. Matam madu lakjungai hozuma mekhadun halamora. Sakina yare lepo. Khara olari yare. Oi tha ama. Suknagi tha ama. Hairamduna makhoi maning handuna amambalakta changkhrabani. Kana tararoidaba mafamni. Kannasu lawi, pendanasu lawi. Laijabi thaba makhai lawi. Onthoknasu kalida nungsi nangi mayai. Sathiba nupa amabu nangno onthokpire nonthoktaba. Matam madi hauki mathangi numitni. Udradi laingamde lakani nanakta haiduna lagle. Puge hainasu haidoklure. Mahaki sangaida pugadawribra khangde. Asum lakpa lambidani. Loyasu sagol thauduna lakpaga mapachana thengnei. Loya luchingda onsin kaurakpani. Oi. Luchingsu makhongna chatlambadei leithораktuna yenglei. Kai hainingba. Lechilgi manakta nang naksingano. Luching nafeta udana. Kaige. Kari maramgi. Maram haibo nangna handak marang mangonda hauba irang. Aisu loina ui, loina khangi. Khangsinada sabani. Nasi tanja charingai nafamda hayauredana. Masingao. Wafamda onare. Aina haigadaba wafamni somna haibijise. Ngakpigani. Hairamduna hutlaiduna chatpa haukre. Loyaso sita midhing karan chanba. Aina hana lauda lerabasida. Haiduna sagol ado kana thawat-khre. Konungdani. Machaibungo na takpadagi haibadagi. Laichilbu mamaw oina sanakuya niba chatnaba numit afaba amaso yengthoklure. Machaibe magi kada mabung ibungo ado changlaktuna hanglai. Ibema natasana kedaure handak laktrise. Machaibe ma yengkhalaktuna. Ai khangde yambu lakningdabai oiramgani. Amukta kaudana ai maga wari sananingine. Kauge matang chabada kauge. Haujikti ai kokse nungaide. Aihakta pothakige. Phare matang chabada kauro. Kaudabadi yade ko. Hoi. Haiduna lehaure. Handak marang machaibe mana olakliba mahongsi karino. Masa ihai hainadabagi matawama ugi fangi. Kari among ningsinglakle. Fuk hawat kiduna thoglakle. Aduga magi sagol thapamdagi sagol ado thauduna lakhibani. Loyana hana thongduna lechilgi nakta changlakle. Lechil mahakti loktak patpanda famduna wakhal macha ama tawramli. Onthongnasu wakhal aduda luplaboi. Loyana kaurakpa khonjel aduda masa phauba khangna chongki. Lechilna kaino khangi. Kari wakhal tawramlibano. Nathanata patpanasida. Lei wakhal na kokse puba ngamdre. Hanagi punsigom nangna oininglakle. Nungsi nungwal yaudaba chamnagi punsi ado. Kanabu nungshirurege haise.
lei misak ama mikup khuding nungsi kumja khuding so nungsi hakten khuding da so kalakje lap kini khangna nungsi oithok loi khangna khoidarui warakani khangna pamjerui mana nungsi phongjakhiba mikup adudagi wa kaya haibasu ipan palle magi wakhal khaji phawba khandabra khanjei wakhalda thamoi adusu chekhaire yamna chauna adubu kanano tapna maningdagi kaklap khumlai adubro ai leya su sat onthorei luching oirambada asaw mihun su kai maya chiktuna tapna mangondei laplo haiba natraina tahoraba mana kari haiba do chato magaiga wari sanagadabale hairamduna loyabu khajik inthok lamlaga lechilge manakta changsilaktuna sana lechil so onthorakle haifetamak yenglaga amung hana onthokhi kaigi laino machai bemaga luhongnani hairaga ningthau manai masina ukhrade nangdanata aisu awaba tagani aibo awaba tahaningbra luching tapna kaino ngarang haikiba gaurabo lechil amu onthora loya suleplami changsilaklaga luchingi makhot samduna imunglomda chingsinki loya kaino khanna yenghauri thamoidadi mairi chelabani imung hek yaubaga luchingi makhot ado fathadoi aduga hairakle haihanningdaba wafam ama asidagi aigi nakta laklano ai makha tana awaba tabasu pamdri ima ipa sokpa yaba thabak amata tawra aina masi hairabase nangi suphanaba aigi suphanabane khanduna hairabane kana khangani hayeng kaplak paso matam masina mafam masina mikup asina so aikhoini gi themnaba aroibo oisi luching kaino khangda thamoida chaina ama faurai yamna suna kimale chaina do tapna monghada aigi milu ani sida yengduna hairao khofamado amuk hana lechil nakan namada leibani michana na yenglubasu ngamde luchingna ngamde nangamde maduna takpade nang aibo nungsi takpani ai nang munungshire yenglaga hairakpani handakti punsise yamna nungshi ima ipana awaba tabaso ahengba pamde hayeng aina khudong thiba amadagi punsi longkraso aigidama kapinaba missing hengkathanba pamde ai kanano khanglakpada nang thamoi kaigani wana kairaba thamoi se langlana fotuna nangaloinarake khaloi aranba wakhal oiramle fortune-gadabagi mahon anauba ama silamgadaba oiramle silagani luchingna nangi adoda ai daningde ai karimda taningde nang ai nungsi haiba khangi nangna kana ama oiso ai nang munungsi duna laigani ai hunter khanglaba natra hunter haise kaino haiba munna adoso isagi haisingba isagi sakti puthokchaba ngamdraba hunter demon amagaso panaba ngamdraba hunter ai sikradi kanau ahaudoino wafam mase haikibada luchingi thamoi machetana kairamgadra wa amaso hairakhitre tumina leptuna laikhre lechil so sorado sangna hondoklaga maning hanna thokhinaba hotnarakle luching tapna yamna ingna demane ai demon ai belaki ai bentoklaki nungsinangidama
thawai ase tharamlaki nangna awaba takiba ai yengduna leiba ngamloi nangsu kannaba aibu halula aini nungsijabi hantar amagi makutta deman ama thawai thababo nungsi khudamni lechil chap yungduna lepki yamna thona leisalakduna chensilaklaga luchingbu amukta ukhijibakom chena konsinkhe kainarasi ngarang hokkiba nungsiba ngasi kainarasi simadi khangmiko aisu nangmu nungsi ngasai makai khangdura leiramba pirangso lepta jara jara chentharae nungshirubana wa ngangkhidabane ai loina khangi nang kanano haiba maram aduna sune aina nafamdagi nungsibi kyama hiribase baby yubi kyase kainarasi luching ngakna lechilbu inthoktuna aide mane nang khangi lechil makok nomi khangi nangna ibu kahonnaba hanjin honarasu ai kauba leiti ai kaudi kaigi nangi saktina ifamna mayak chamra haibadi khangde adubu ai nangbu kaude nangna hairamkiba nushirasu nusinu haina haikibaduna aina nangbu kausinabani adugi matung ahanba thengnabada nangna hida karau haibado ai kaningdaba nate kaningdaba sabani nangna ikhoigi hidamna paisalaktuna khatnabado aisu khangi nangni do aina nangbu tena kaukhibasu makhoina ukhradi tana khrani khanna kaptuna tahanbane nangna pukna thoibada aina thamoi pena haraubane nangna majai bi magalu holani haina lauthorakpada aigi thamoise bache tana kaikhibane isauda paglangda langningki nangondesu thairagi khanki isana hantarni khanglakpada ahing ama tumdasu kapki nangbu aigi oina phanglaroi khanbada yamungna thangsatkhibada hanna fawba yengningdaba saktam adugi makutpu aina paikhibane masi pumnama nungsirubaini adubo kainarasi aikoise kuiman khreloinaba ware chang lechil mahaknaso asuk nungsiramli tabada thamoi benaso harauki thangnaba mikuptaso kaphalaboi karigi oiramde nahakna taibang miyoiba karigi oiramni nahakna hunter karigi oiramni ayhakso demon lechil makhatai kuiraklaroi yemanja kuiraklaroi aigi sakti safonglaklani demon tabo haninglagani nanga iga punba yaroi nang hankragera mafam asida lairagadi tumnasu hataba yaroi luching tapna halo aibu hana halamu nafamdagi lapna leigadabi saro sikhibana fai bayo nangi thaksa thilao thabak se fauna aduga amu laibak asida nangna penjaba fawba thenjaro aduga haibadi hainu nangondai laplo una mikmangda masa ani ado fandorakle lechil sungaklude tanja adumaktadani thong ado hangdoklaklaga loyaga tanuga changlaklaga luchingi falliba masa aduda kanna yanslaki luching chaina khangna lauduna handoktuna tui loya thang aduna kunthariba luchingi thabang mapa yengduna maninglomdai thinjilaknaba honarakpani lechilna fat khankre ibung mahat ke hairadi ai han hatlamu natradi mabu khut thaba yaroi chaple fanki wahai aduna tanuna lechil nangsu ekhoi gummani
Malem asida lakliba demon singbo amata malem asida khakpa yade tumna loina hatkadabani nangi nungshiba aisu khangni adubu mase yeknabani khoigi ai hatke lechil luching bu thattuna lepsele aduga tanuda malem asida leiba demon hattaba yaro hairadi loina hatse adubu malem asidagi ikon kona hatpa demon ado mana uhengadabani masi yaraba ikut asina mabu hatkani yabra yadabra hangbagom munna tanugi mitluda yinglai tanu thangado yipsin khidona Hari Manipur lamda masida laiba deman asina aroiba oire Male masida laitra haibagi pausu lakle Laiba makoy mapan asidai nipalaste hatkraba matung Luchingbo soidana hatse Nangi khalaga mikup adu fawbade thadok lamlage Haiduna thong adudagi thokre Loya so haifetamak yenglamduna thoki Hauji khakta lechil hik kaplagduna luching bukolai Luching so wana Ai bangal sakti amati yaut Ai yamna solaba haiba ado hoire Aina malem asida leiba fawbadi nangi khudang se adabu baiduna leirki lohongna seba khedauge Lechil so nupa adugi makhod chena paisen Masi kauba korau nongde Nangbu aigi ipuroiba oina Aduga aina nangi loinabi oina so leigani Leibak pungjau tendraba so Nanga aiga amata oina Kundo leirangna hongani Luching momon nong lai Tapna susawgatuna mapana thokminaragle Lechilna afaba numit ama yenglagane Aikhoyni so hongnaba tawnaba imada haudoklage Nangi ima ipadi kanana saba leitre taklasira Hana haudoklo aduga konagi thokpa tawrasi Ko yarabo Yare Manja samadon poko Nakhongna chatladi warani Hoi hoi Haiduna samadon bupuraduna hankre Lechil so ngayhag yengli Loyaga tanuga so leiramdrabani Majaibe ma sagol thawduna lakpado Lechil gi manakta oiraba mali Thawjilai aduga Lechil loya la amra mayumda lehaude La ame tanuga hankre Oh wafam khara haige na therakpani Asinupa se nanga kaimari thoknage Aina thengnari khuding nanga magata leirami Adu hairaga machaibe ma Aigi mateng macha makhak pangbiyu Yaragadi luching se nanga honglanuba Machaibe malanglindi harauna Yayi hongleroi se hainarambani Aima pamdeba Ado pabung ima ngangnaba khara wani kamaina tawne Aikhoyni honglani Ikaina so hairakhibani Langlen mangonda ngangsilakpa phatta wakhal mikup aduna loina chaithokhan mangankre Hoine matik chai Nangbusu yam nungsiba male Leiminaro ai haige pabungda Yadragana nakhoyni chen kitaba Aduna hek parani Nati aina laklise wafam ama haudoke lakpani Loya se aigi yanaba haina bigera Nangna hainaradi Nangi apamba khuding aina bigani Nahangoi nangdi tumina Yes haibigi ibema Lau kunung chalusira koirusi Tallida koiningde Loya among lakhini Mahek lakpaga ai haibiram lagi Yare ko Hairaga anido nokminay Langlen yam thona Chalehe Lai edu asida Hairam laga hankre Makoy siyo silai Tanuna hana lechilgi pambom da pairaga Matayamada chinthokladuna hairai
Leche, nang maga loinaraga leiradi kona ma kamaina hatkani. Nang ngamloi. Aduna loinarano. Hatpamakti kona hatlaso. Tanuda munna yinglagtuna hatkani. Aina soidana hatkani. Aina wasakli. Adubo tano ay maga punsimatik amakha lanminagani. Ima daso kangan biraklano. Ipa daso takbiraklano. Aikoy ni punsile punsem lagani. Chahi ama ani natrabaso. Tha ama oidrabaso. Hapta amatang fawba oibiramdraso. Ngasigi mikup asima nungsinaso loinakini. Maithire, pumnamang maithire. Nungsimagi mafamda pumnamang makok nona khurumlare. Nupa aduna tanatta, nupi asinaso asuki mati nungshiramle. Adubo nungsiba ase kaina khigadra. Demalakte so dechil buhat lo hayakle. Hantar rama oirabana maso deman buhat kadaure. Masira nangi lila. Tanu tapna. Pare, nang na adu yauradi. Adubo nang hantar ramani. Lakini madam mabu hatpaso. Hayindagi aigi tung induna lemon singbo thiba horasi. Kari kai. Yauge. Marak marakta. Doini yaubadi ngamloi. Athoba matamda aikhoy aniso luhongnaba hotnaragani. Loina lao. Luhongba haiba wafam asina maikhum oiduna awaba pumba kokhanduna mikup amagi nungai ichelda tahonduna thambire mahakto. Hayeng hangchit oiraboi khalure luhongba. Kanana khangba luhongba marakta tamthiba thodok thoklakpaso. Tanu tapna noklaga kainom haigi amta haibiyoba. Chatinade haidoira. Itinade jaidoira. Aiso nangum kana ama nushire. Aina mabu nusi paudambiyo. Laichil ngakna kana. Yamna thuna so hanglakhibani. Tanu ikairak. Loya se. Laichil masagi mathabu saringai matha amabu amu hapchinbire. Karomdano khongthang. Kanagi michang changduna kanagi oina singadauri loyabo. Amana majaibe mani. Leibak asida tawgeda ngamlakani. Amana hantarni. Sauraklabadi majaibe matokro. Ningthem sakai tumhanba ngamlakpasu yai. Ani asigi marakta. Nung anigi marakta ha haido oirabani. Matang matam adugi thokpa haijinkre. Hoi, haige. Tanusu nafeta uduna lechilgi pamomda pairamlaga chatkre. Loyasu changning ludra male wafam ama fawba hairamda maso hanki. Somdana ngasaidagi achingba tanja yengduna leiriba lanmi athauba sing ado lechil mathanata tarabada thoklakduna. Lechil, leimarimbina nang amukta pura uhaina takpirakle. Aikhoiga punna chalasi. Hoi, athaubasa. Tanja adudani thoiba kadomdagino. Ai konung karuda ngairi athaubasa. Leimarimbina karisu hairakte. Somna haijilamgani haibasu nate. Adubu leimarimbigi ahiba khudiyek ama pami. Hojik matamse cheksinda yadrene. Chega lakjarage. Jackson bigadabani. Kanana khangi. Pattabana yomlabaso. Adudi aikhoy amu chatuna ahibache laujaruge. Hoi, laubiruro. Luching sagol ado thaukiba ado konungdamna thorakle. Konungi mapanda sagol ado khamlamlaga thammaduna manunglomda mathanada changlai. Darbarda ningthausu laiki male. Manaya mana darbar lomda lechingduna pusilai. Ningthau mangda nologduna. Iningthau. Hema. Iningthau kauno. Babung haina kaurabasu yare. Kari hainingene nangbo.
Pabong, wafam amakakta hangkachage khanbane. Hekta hairauni, khoirenuse, afaba numi leirabani. Wafam ase karamna haigani iningthau. Karomdagi hauduna kadomda loisimgani haiba gyan tadre. Khangdre tawise. Yet lomdai hauраklaga oide loisinsi. Phagi oina tawrakpani. Luching sanoklaga iningthau. Luhongbase ai ngamjararoi. Wafam ase haijage tawbani. Noklamba maithong sat hanjinkhibani. Asawa maithong ladi khangdre ama sat hongki. Famlamba sana tangbal adudagi fuk hawgalaklaga. Gari, nangna hairiba asidi icha nupisi matik chadisira. Adugi nachade. Aina matik chadabani. Machaibi magi chanaba pakhang ama thibiro. Aibu warobino babong. Leibak pungjaw tinna laukthokraba kan karamni ithokani. Aigido wa ani sudi. Subusu yaroi. Nang aigi chanupigi nupa oigani. Hayingmag nangi sangaidagi aigi konung fawba lainana leiting handuna. Inai isen kayaga sana pitrai lupa pukham puduna nangi sangaida linglakani. Aduga thangnaba numitta nangbu aigi ichaga konung asimaktada luhongani. Tazaw he.